Маастардарга тимир устарыгар 5 тыһыынча көмө оҥорбуттар. Ол онон туһанаммын бу дьиэ туттубутум, оборудование ылыммытым. Олох үчүгэй көмө буолбут оччолорго. Антак бэйэ күүһүнэн туттар иһин уһун оҕус буолуо этэ. Оборудование батылан дьиэбин тутта эспитим уонна Оттон мин уһанарым диэн туох хобби диэхпин наада. Холобура мин хас эрэ сүүһү оҥорон маамым маны атыылаһан неман такатааспаппын. Ким эрэ хакаастаатаҕына наадыйдаа биирдэ оҥором. Оччоҕуна эрэ табыллар диэхпин сөп. Онно, онно эрэ чэ уһанар туох киирэр. Бу строительнай туох баар? 8 миллиметрдээх пруд. Катанка, катанная проволока диэн. Ста-1, ста-2 диэн маркалаах ыстаал буолар строительнай бу конструкционнай тимир. Көннөрү хаппат игин. Көннөрү туһун стройка айын көрөгүп бол, боробулуоххана мындык түүгүнэн эриллэ сатар буолар. Оттон кээмэйдээн быһан ылабын бу. Бэйэм хайдах ыларбынан. Уонна дьэ ититэн бараммын таптайан киирэн баран булай. Так, чэ билигин оннук улаана туохтаахпыт. Бу оһоҕум кирпииччэ оһох булаа дии маны. Кыһындары оттабын маны дьиэбин. Күҥҥэ иккитэ оттабын. Онно биһигэр бу кыһам тула бу күөрдүм бу турар. Бу турар. Көстөр. Били ханна эрэ туруордахпына баһаарынай өттүнэн иин куттала суох буоллун диэммин манна иһирдьэ кирпииччэ иһигэр туруорбутум. Тарыйдан намыһаҕа удобнай суоххунаман аттын чуба буллаа дии. Манан быллаана бу хаманан бу прямой турба таххан барар, иһинэн турбалаах. Маны арыйабын. Бу тумулаан хабаа эбит. Чону бу оһоҕум иһиттэн тээгэ барбат. Мантан прямо тахсан барда. Маны буллаана уохсахпыт. Бari намыһаҕа оччо туох гынан манастан. Хайын өттүгэр иэн туһанабын бу тугу. Кыһын буллаана бу оһоххо бээтигэр Холотабын тимири. Үчүгэй таагалаах оһох кураанах маһынан тыһыынчаттан тахха градуһу биэрэр. Ото тимиринэн тугу бары оҥоруохпун сөп. Но основной сүрүн хайысхам хомус. Хас биирдии уус отун оһоҕу эмиэ оннук бэйэтигэр табыгастаах гына оҥостохтор. Хайдах гыннахпына миэхэ ордук үчүгэйий диэн удобнай Абылаахтар айбат. Оттон бу мандарга үөрэнэрбитигэр холобура урукку каһатыгар күөтигин суох этэ. Кирпииччэ оһохтоох этэ. Ол онно сылтаммыт дьэ тохто тиритии хорутуу баа буолар этибит. Аны буоллаҕа манна көмөр диэн баар. Бу мас көмөр чох. Бэйэм оҥоробун мантыкабын. Итини улаан иһиккэ, тимир иһиккэ маһы бөтөхө гыннардаан хайытан маамын хаалаан маамын костюрга матабын. Кислороду суох туохха майыахтаах кини. Эйгэҕэ майыахтаах. Оччоҕуна кини бу тугу сүтэрбэккэ кыбыс кытаанах көмөр чох буолаалар. Аһаҕас Салгыҥҥа майдааны кини били окисление баран күл буолаалар. Буолаалах боччох тоҕуна сылдьар дии. Салгын биир өттүнэн үчүгэй. Оннуттан хаамай тугу барытын буоттоҥор салгын дии. Окисление ыытан. Аһы таҥаһы холобур аһатар халгын бат. Холобур вакуумҥа угаайастаххына буортуолбат. Кини мен вакуумҥа умайыахтаах халгына. Бүтэ иһиккэ кыра тимир бөтүөннээхпин ол онно таһыччы турар. Ол хара турар бат. Маһы эрбээн-эрбээн бараммын хайытан бараммын симэн иһэбин. Бу хайдах быһыыта баарына сылдьар көрбүт. Хайа кыдьыктаҕына? Мас хайдах эрбэммитинэн сылдьар. Ну, кини чох. Кытаанах онно бу. Эп, никанабыт. Манан Агай дугар үрэн алгын алгын бэрдэрэбит. Арыычча кыратык тыаһа кыра диэн маннык туох вентилятор турбутум. Вентилятора бу турар. А так улахан күүстээх тугунан төһөнөн күүскэ дөрөөн оччонон кини температуратын күүскэ берер буоллай. Миэхэ улаа бу температура хэп миэхэ. Хаппахтаама баайа эһэм. Костюрга ламмын уурда эһэм. Иккитэ дьам. Тэһэ эр холобура? Икки чаас иҥкутуп. Иһдьэ умайар. Бэйэтэ без воздуха умайар буолла. Оннук мас гааһа пиролиз диye газ буллак. Быһына так. Онтугутум айа сылдьар буолар. Маны уоттах. Ол умайан бүтүөр дылы умайан. Умайан бүттэҕинэ уже умайан бүтэҕинэ уже буолла диэн хааллара эһэбин. Наһаа күнүгэр арыйан туттуохтан баран. Төһө толоруну кудаҕаный маһын төһө болар? Толору маны толору кутам булай. Аны кини хайыр. Били уран хатар, ыанар, кыччыыр. Баттык иин, маннык иин буолар. Буолан хаалар. Били маһын кыччаалар. Бааллар үчүгдүк оонньуур дьоннор бааллар. Бааллар. Оонньуур эрэ буолбатах кини именно кулгааҕынан истэн кини слухтаах буолуон Оннук буолар. Биһи холобура оннук музыкальнай дьоннор звукка дьүүт холобура маннык аа барда уһалаах майгыннаата уһалаах Онон бүтэ атаак дьэ музыкальнай туохтаах уолта бааллар. Ол үчүгэй дьон дьон бааллар. Хомус уустара бэйэлэрэ. Аа бэйэлэрэ. Бэйэлэрэ онно. Бэйэлэрэ. Онна оттон иһин бир творческий дьон буоллаххыт айар тутар ис кутта э куттаах. Оннук буоллаа. Бу холобура тимиртэн тыасыларга эмиэ туоҕа. Тугун чэ бастаан бу оҥоруута киһи үрэҕэ диир. Дело техники диэн баттамын аалыы хайыы хайыы. Онтон бу тыллодуута кэлэрдэ. Дэ манна кэлэн киһи олох этэргэ олорбот да турбат да буолаа. Бу тыаһын истэ охсоору хайдах тыас иһэрий диэҥҥин. Ол баар хаамай туох момент. Долгутуулаах түгэн диэххэ наада. Ол бу тыаһын истэ охсоору дьэ төһө да киэһэ хойутаан олордогун ону истэн баран биирдэ дьэ утуйа бараҕын. Онтон хасыа дойон тураҕын аны тус-туһунан буолар. Холу киэһэ сылайбыт кэмгэр иин буолла атын буолар. Хасыа да киирэн тардыбытын атын буолар. Бу ханнык иһиргэ тардаргыттан эмиэ утаахтаах. Хайа дьиэҕэ тардаргыттан таас дьиэ дуу, мас дьиэ дуу акустика оонньуур быһалаах. Тыаһа таһырдьа оонньуур вообще атын хомуһун тыаһа үтээл. Уруккуттан маннык уһанан кэллэхтэрэ дии. Только былыргылык гене күөттэрэ атын буоллаа алгын биэрэр тохтара. Эмиэ маны көмөрүнэн кыраадыс уланнар уһанан кэллэхтэрэ дии. Билигин бу заготовкам бу икки өттүн маннык таптайан таһаарыам дии. Бу улаана бу түөрт кырыылаахпыт да бу хомус сыҥаахтара быһдьаллар. Хомус осуйда маннык туга быһдьар. Бу хыҥааҕа быһдьар дии. Ол быһдьар биэхэ. Онтон токуруйан-токуруйан бүтэр уһугар маннык форма буолан тахсар. Холобура бу маннык курдук. Бу заготовка бу быадьар холобура. Итинник токурутан Бу билигин бастаан икки аан таптайабын. Онтон дьэ ыйа токурутан киирэн барабыт. Бу мандар ууска мандар уус үөрэҕэ. Холобура хас да вариант баар булла манан оҥорорго. Холобура ылыннар токурута иһэллэр, бастаан форматын. Уонна ыыраһарда маны барытын чочулаан иһэллэр. Бу холобура иһин таһын барытын Хайда эрэ уокка киллэрбэтэхпинэ астыммаппын ээ. Хайда эрэ уот нөҥүө аастаҕына биирдэ туох буолар курдук. Ити национальная концепция диэн туох киирэ сылдьыбыта тоҕуон сылларга дии. Онно биһи манна оскуолабытыгар төрүт культураны сайыннарар уонна бархардар Аартык киин диэн тэриллэн үлэлии турбута. Онно мин уһанарга оҕо эрдэхпиттэн иһин сыстаҕаспын. Үлэлии онно үлэлии сылдьаммын оннук аһыллыбыта. Бэйэм буоллаҕына тимир уһаныахпын баҕарар эбиппин диэн мин мандар ууска үөрэнэ барабын. Дьэ онно дьиэтигэр хоно сытан үөрэнэбин. Уонча хонук быһах, хомус оҥорон бараммын тэһэн табыллыах курдук диэн буолар буоллаай. Онтон Дьэ анаан-минээн ханна эрэ көрсөммүн, дьэ Борис Петрович өссө биирдэ тиийиэм этэ, олох быһахха киирсиэм этэ диэммин хайыыбын, санаабын эттэҕим дии. Ону Борис Петрович бээчээн сирэйин хараҕын уларытара ымнаҕас соҕус ээ, хомуска сылдьа түс диэтэ. Уолаттарбыт бары биилээххэ барааллар ээ диэтэ. Ол иһин эй оннук ах бараммын хайда эрэ хомуска ордук били хата ол түөр хайысханы ааллаабыт. Ханаан сыттаҕай онно? Аа, тоннук буолар. Холобура, онно манна тархаммыт видеолар элбэхтэр элбэх. Токурутаа биһэллэр онно чочулаан иһэллэр. Манна бу миэстэлэрдээхпин көстүппэт. Бастаан бу холугар мантан бу 5 сантиметр да миэстэ баар манна. Онтон бу 7 сантиметр. Иччи 7 сантиметр кылы уһаттахпына хэп буолар. Биэттэн оҥоһуллан бүттэ. Түргэн элбэх. Оттон биир өттүн билин анараа тимирбит ылыйбыта буолуо. Уонна ити тугун хайыр кэмигэр бу токурутуллубут туга быһадьар дии. Заготовкам быһадьан. Аманы билин бу уот баар кэмигэр туту билит ону туһанаммын бу тугун эмиэ хос таптайа эһэбин. Тиэрбэһин. Оттон манна биирдиинэн буолбатах буолар. Элбэҕи холобура уону эгини уоккун туһана сатыгын буллаай. Холобура биир биир хомуһу оҥорооругун аччарбах чоҕу маппаккын ба. Төһө кыалларынан төһөнү оҥоруом дии санаабыккын ата. Элбэҕи оҥорбоппун. Онтон уһаныытын оҕордохпуттан уһанабын кыралаан. Бастакы быһахпын алтыс кылааһы бүтэрэн бараммын оҕо лааҕырга сылдьаммын хаптаҕай игииттэн маннык курдук игии баар буолааччы. Ону чочулааммын нэдиэлэ быһа чочулааммын быһах оҥорон таһаарбытым. Ону лааҕыр кэнниттэн кэлэн аҕабар биэрэн буолла. Ону оччолорго сэбиэскэй саҕана били үһүлүрүтүр работниктар им буолла. Онно сылдьан үтэрээспит этэ. Онно оҕордохпуттан туруу туругар бастакы үөрэнээччибин. Маакка Пех Хабырлович диэн учууталлаах этибит. Дэши. Ол мааны уолабын төрүт туох араанньатын барытын ким хайа иннинэ оҥоро охсон дьоҥҥо көмөлөһөн диэбиккин. Оттон холобура традиционнай охсуу диэн баар дуо? Дьону ону туруорса хатыыбын дии. Холобура, давай, билигин хомус туохха хомус музейдарыгар туруорсабын. Билигин олоҥхо ыһыаҕар болгуонан охсоллор хомуһу. Болгуо тимиртэн. Болгуо диэн холобура уһаарын ылаамла урудааттан. Бэлэм тимиринэн буолбатах. Олоҥхо ыһыаҕын тугу оннук буолан турар билигин. Тимири уһаарыы. Тимири уһаарыллыбыт тимиртэн дьону тиэҥин охсон эллээн ылаҥҥын дьэ Ону оҥоһуллар. Билигин условиета уларыйан турар. Оннук холобура не күрэхтэ гынаар эрдэ корпуһун оҥорон кэлэн баран тыл олордуута буолар этэ. Корпуһун онбо тугун дьиэҕэр оҥорон кэлэҕин. Аха. Аа, бэлэми. Бэлэми. Онно антах түһүлгэҕэ тылын оҥорон олордоҕун. Давайте дьиҥнээхтии хайыаххайын диэн туруорсааччыбын. Оттон билигин уһаарыы туох олоҥхо ыһыаҕар киирбитэ уже. Киирэн? Уһаарыы тимиртэн хомус оҥоруута дии. Төрдүлэрбэр чэ ийэм өттүттэн Маркаптар диэн уустар бааллар, көмүс уустар гиннэр бааллар. Аҕам буллаҕын аҕам өттүнэн эбэм баайаҕа диэх диир. Оттон оттон диэтэхпинэ өйдөнөр батта. Хибилиҥҥи кэмҥэ түгэҥҥэ бу туох оҥоро сылдьабын. Бу аатырбыт уус амынньыкы охсубут хомуһа баар. Бэһилэхтээх хомус диэн. Ол бу реставрация кэлбитэ. Тылы тостубут этэ. Ону бу оҥоро сылдьабын. Тылын олоттум, отон настройката хите-хото илик олох. Аны бу бэһилэхтээх хомус диэн дии. Диэн эрэйдээх баай оҥорорго. Барыта мэһэйдээх-таһайдаах. Бу мындики илэ оҥорбут хомуһа. Буллаана бу Александр Иванович Чахов диэн музыка, саха музыкатыгар эмиэ музыкальнай инструменнары элбэҕи оҥорбут киһилээх этибит буоллаҕа дии. Ол кини бу үчүгэй тыас көрдүү сылдьан ити Гран Григоряннааҕын кытта үлэлээбит. Манныгы токкуйдаан таһаарбыт бэһилэх диэн. Бу тиэрбэһин хам туппакка диэн маннык. Аа, бир туох эрэ сыаллаах орто. Кини бэйэтэ хайысхалаан көрдүү сатаатаҕа дии, хомус тыаһын тупсара сатаан. Онно ол оҥорор, токкуйдуур уонна дьэ ол амынньыкы ууска тиийэн маннык оҥоруохха эрэ диэн хайыр буоллаҕа дии. Оччолорго улаана бу сэбиэскэй өрөгөйдөөн турар кэмигэр балтоонус иһиллэргэ бу умнулла быһыытыйбыт тэрил. Билиҥҥи курдук киһи барыта хомус илинэ сылдьан хас кэнсиэр аатырдар буолбатахтар этэ. Олох биирдилээн этэргэ дылы билиҥҥи санатар фанаттар эрэ дьарыктаналлар уонна ол оччолорго уһаммыт амынньыка эрэ уус. Билигин кини хомуһа былаана туох диэн эталон бу формата диэн ааҕыллар билигин. Оччолорго оннотон Бүлүү бөлөхтөргө кылыадьа уу сигин уһанан олорбуттара. Онно бу оччотооҕу туохтан амынньыка хомуһа диэн туох буллаачы. Тигирдик. Оччоҕуна эрэ кэлии дьоҥҥо атын дьоҥҥо биһи хомуспут хайдах оҥоһуллар айын көстөн тахсыа буолла. То Улахан токурута токурута чочулаан эрэ туох баҕара диэхтэһэн буолла. Ити инники Холобура, дьоппуоннар катаналарын оҥороллоро барыта таинство, барыта магия дии холобура. Көрдөрөллөрө барыта оннук курдук. Онно боростуой баатык тимири ылан чочулаан испэттэр. Хас эрэ тимири хантан эрэ холбоон, хайа, хайа эрэ хайа тимирэ ханна эрэ холбонон оҥоһуллубут эҥин диэн барыта магия барыта таинство итинник. Так, холобура бу хыҥаҕа. Икки өттө оҥоһуллан бүттэ. Тыл олордуута. Хаама устуга уонна интэриэһинэ. Устуга бу аалыыта диэн судургу буллат. Ким барыта аалыыны. Онтон дьэ бу тыл олордон баран бу тыа сылыыта хаамай дьэ дьон үчүгэй кульминация болла. Хаамай туга ол сылдьар. Холобура бу куһаан талаттаха туохха ынырыттахпына хоруонаҕа оннун туохата уһамаппына. Хотя бы тоҕус хонук тугар уһамаппын. Холобура ки энергия бэриллэр буламанна. Эн тугу саныырын, эн тугу токкуйдуурун бу оҥоһукка бэриллэр. Билигин биир үүнээччим баар, бу Тааттатааҕы лицей физик учуутала баар. Быһаҕынан олох күүскэ дьарыктанар, оҕо баттанар быһахчыт. Биир уолум былаана хомуһунан дьарыктанан иһэн бэйэ тохтоон хаалла дии. Туохха үөрэнэ сылдьан үрдээн күүскэ ылсыбыта ээ. Бэстээххэ тиэхиньикумҥа үөрэнэ сылдьан. Кружокка дьарыктанан баран үчүгэй буолбут этэ. Оттон холобура биир утумнааччылаах буоллаххына уже үчүгэй эйиэхэ. Эйигин холобура эйигин халкыыллар элбэх буолуо өссө үчүгэй. Но ол аартык туохтара выпускниктара билигин биллэр көстөр уустар бааллар холобура Чорооҥҥо Лопатин Васябыт хайыһыдьар ылсан үлэлээн Блин, колледж креативных индустрий преподавателлибит. Туох эрэ уратылаах холобура тыаһыгар дуу, кини оҥоһугар дуу? Уратыта диэн оттон именно бу хака тимир культуратын эрдэттэн баһылаабыт омук диэнин биһип дьоҥҥо эһэргэҕэ билэрэ сатыахтаах буоллахпыт дии. Ол иһин именно уһаарыы, уһаарыы хайаммытар аатта осена. Ыытыллар буолбут ыраатта дии. Тимири үрдээҕин кыайдылар уолаттар. Олох үчүгэй хаачыстыбалаах тимири ылаллар. Оммарааппыт быһахчыт. Уонна иистэнньэҥ кыргыттар арыйан тахсыбыттара. Ателье арым кыргыттар тахсыбыттара. Оттон билигин кэм үйэ L'Oréal. Билигин барыта цифровизация дии. Холобура, урукку курдук сэбиэскэй ханаҕа турут иин уруоктарын уларыта ааспыттара. Уолу кыыһы холбоон биһэллэр билигин холобура. Холобура ол компьютерга программа ким баар ол иһин. Уонна пуск кнопканы ким баҕара баттыан сөп. Ол иһин холобура. Ол иһин билигин оннук күүскэ киирэн эрэр, ирдэнэр даҕаны буолан турар. Күн-түүн сотору-сотору уларыталлар дии бу технология программатын. Тура-тура курс. Билигин холобура любой детален моделин оҥордум программаҕа. Холобура да туора фигурный маны. Онно 3D принтерге бэчээттээн алыахха сөп. Төһөнү баҕарар. Или лазернай станогунан гравировкалаан алыахха сөп. Хоть хас тыһыынчаны баҕарар хайыахха түп-түргэн хаачыстыба. Холобура выжиганиенан хиэтэн оччугуйан оҥорбоккун, үүт-үчүгэн оҥорбоккун. Кини уоллаан оҥорор. Түргэн туохтан үйэ хайдыытынан боллаабылу ити быһах буоллун, хомус буоллун уже уһаарыы тимиттэн. Бу ааты манна хаха иһигэр баар урдааттан именно ис сахалыы тыыннаах оҥоһук оҥоһуллар була. Өрүстээх ирдэргэ үксүгэр баар буолар быһалаах тимир урудаата өрүскэ. Аммабытыгар эмиэ баар. Бүлүү Нам таастаахтара ген барыта хайаабыт дьоннор була. Билсэҕит буоллаа дии уонна. Билсэн буолла уустар бары Союз Кузнецов диэн общественнай тэрилтэлээхпит. Буолбатахын биир туора тардыһыы баар. Холобура үөрэх эрэ аҥардас үөрэнэн баран уһанар киһи диэн суоҕа ол. Холобура урут ол бум буоларын хаҕана баайаҕа оптовуһунан киһи кэлэн үөрэнэн бараллар этэ. Онно билин ааҕан таһаардахха уус аҕыйах. Хаалааччы син биир иһиттэн баҕалаах тардыһыылаах эрэ киһи буолар. Мин холобура туох да үлэһит буолбутум эбэтэ буоллар биир буолханыам дии саныыбын. Бэйэм билим маннааҕы оскуолаҕа технология устан үлэлиибин. Биир туохха эйгэр биир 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 буоллаа дии. Атын да эйгэҕэ үлэлээбитим этэ буоллар син биир уһаныам этэ дии саныыбын хайдар. Маннык ис-искиттэн хайдар тардыһар интэриэһин курдук буолар булааччы. Оннук буолар ээ. Ото бары ити уһанар уоста бары оннук сылдьаллар эт. Син биир туора сардардаах буоллар биирдэ. Холобура тимир ылар киһи ылар. Ыллардыҥ эрэ бүттэ. Эмтэммэт ыарыы диэбит курдук. Эн манна байгаа киирдиҥ эрэ эйигин эйгэтигэр киллэрдэҕинэ чугаһатар онно тардыһыылаах буоллаххына хайдах да балаһыанньаан тархан барбакка манта. Ото дэлэҕэ даҕаны холобура былыр тимир устарын ойууҥа тэҥнииллэр дии. Бу тимир ууһун буоллаан былыр тугу барытын кини оҥорор буоллаа дии. Ол иһин холобура үчүгэй тимир уустааҕа уоһа үчүгэй эриэһэптээх эбиргэллээх оччону кыайыылаах-хотуулаах буолар буолла. Холобура уус урук да аҕыйах кырдьык билин да аҕыйаҕа маннык уопсай туохха да аһаран көрдөххүнэ. Ото бу именно омукпут тугун сүтэрбэт гына урук-уруккуттан уһанан үлэлээн кэллэхпит. Бүлүгэрдээх тымныыга иһин тыыннаах буола олорон кэлбиппит. Холобура, нуучча кэлэн баран били человечнайдарыгар баар олоруйбуттара. Бу тимирдээхтэр хахалар лучше немецкого диэн. Оччолорго Европаҕа немец тимирэ аатырбыт тимир буолла уон сэттис үйэҕэ. Аны кэлэн көрөллөр, хахалар бу тымныыга томороон тымныыга тоҥон өлбөккөлөр оттунан-мастанан олороллор ээ. Ол аата биһи удьуорбут, өбүгэбит тимир культуратын урук-уруккуттан билэр буоллааччы. Оччолорго ол тимири хантан ырылаар, урудааттан уһаара. Ол били утумун сүтэрбэт сыал буллаа дии. Именно умнуллуга умнуллубута элбэх өссө ити өттүгэр. Уһаарыы тимир өттүгүн өттүгэр ынырык элбэх умнулуннаа дии. Оны тоҕо эрэ үөрэҕэ суох аҕаларын холобура оҥорон олорбуттар дии. Батта билигин холобура ыалы институттар учуонайдар үлэлииллэр батта ол тимир хастаабын уларытар тэлэритэр кытаанах хамнаҕас тимир диэн. Ото бу үөрэх оһох хаха ууһа эрэйдээх анна биир букваны уһуруйбат киһи тоҕо эрэ оччону ол оччо улахан билиини билэн олорбуттар дии. Уонна оттон бу утумнааччыларыгар биэрэн истэхтэрэ дии. Онтон чэти умнулла сыһан баран өргүтүллэн билигин кыаҕын ыллаҕа дии. Уже саха тимирэ диэн билэллэр билигин. Туоххайын баран ити клинок быыстапкатыгар игин барбыттар хайаан даҕаны ситиһилэнэллэр дии. Холобура, быһах биилээх өттүгэр оружейниктар игин. Тигирдик. Бу заготовка билигин бу манна барар стадиятын көрүөхпүт булла диye токурутан. Үөрэнэрбэр хайыы этибит мандарга сылдьабыт. Тоҥнуу маннык таптайабыт тимир этибит. Алталаах бару маннык курууту. Бу эмиэ һымнаҕас тимир булла. Таах тоҥ итиппэккээн эрэ таптайыахха эмиэ сөп. Кини оннук пластичнай тимир. Оҥоһуктарын холобура иһин биир маннык илиигинэн оҥорор үлэ буоллаа дии онон барыта биир халыып буолбатах буоллаа дии. Ох, хайдах даҕаны дьэ баҕар дьүһүнүнэн биир буолуо. Уонна хайдах даҕаны биир тыастаах хомуһу сөп. Дьэ биир тыастаах икки хомуһу майгынныыр тыастаах хайдах да оҥорбоккун. Хайдах даҕаны эн профессионал буолла сөп. Иһин биир үрдүк тыастаах оҥорбоккун. Оннооҕор ити фабрика оҥорор байаана пианинота тус-туһунан тыастаах дииллэр музыканнар. Сулуктаай диэннэр. Уола кустаарынай үлэҕэ олох микронунан хайбыт тылын чарааһа хайа эрэ тырыпсыыта бу чыычааҕын ыйааһына игин олох. Кып-кыра разницалаһар был. Барыта тугу тэбэн биэр. Били уларыйар тыаһа. Хайдах даҕаны мин кэнникин диэн токуйдаабын. Хайдах даҕаны эн ол баҕарар туоххун ситиэ суохтааххын. Тыаскын. Оччоҕуна эрэ туох эрэ кэрэтиһии баар буолар. Эн маны хатаатым мин кыайдым диэтэххинэ бүтэ аламмыта. Мотивация уонна сыал-сорук баар буолуохтаах. Манна холобура ханна эрэ ол көдьүүр тыаһын ханна эрэ манна баар. Эпти. Но ол иһиттэрбэт. Оҥоро сатыгын, оҥоро сатыгын, оҥоро сатыгын Син биир сиппэккин. Ситиэ да суохтааххын баҕалаахта. Манна өйгөр охсулла сылдьар. Аа, манна манна тыас баар эбит. Но ол тыаһы көрдөөн оҥоро сатыгын була. Но ситтэрбэт. Ити холобура туоҕун эрэ таппатым диигин дуу? Диигин. Аха, онно аныгыскы мин ону А тугу эрэ табыллыбат арый чараас арый халыҥ буолла, арый кытаанах буолла, ымнаҕас буолла. Онно оҥоро сатыырын иһин бир сиппэккин диэбит. Дьикти эбит аа? Ити охтаахан буолаахта. Бэйэбэ хомуһум уоҕа. Да? Как сапожник да? Ох, кырдьык этэбин Хаан эрэ кэргэммэр оҥорбут. Аата оҕолоругар биэрдэ ханна эрэ гынна. Оҕолорбор да хомустар. Хомуска оонньуугун тардаҕан буоллаа дии? Көннөрү тыас. Манна оонньооһун диэн туһунан искусство буоллаай. Көннөрү тыас таһаарыы онно оонньооһун диэн. Бу хыҥааҕын тугун көрөбүн, хырыытын. Холобура хомус икки хыҥааҕа кырыыта тэбис тэҥэ отуруохтаах. Ол иккэрдигэр тыл олоруохтаах. Ол тыл эмиэ кырыылаах. Уонна бу хомус икки хыҥааҕа эмиэ кырыылаах. Ол биир уровеньга туруохтаах. Оччоҕуна эрэ тыаһы биэрэр. Оттон кыратык муну дьоодьо буоллаҕына айын уже халгынын куоттарар буолла, тыаһа кэлбэт. Маны булаа билигин дьэ токурутан иһэбит. Тимир ууһуттан урук бочуоттаах киһи буоллаҕа дии ол таастан тимири оҥорон олоҕу уһаардаҕа дии Оттон билигин ол туга эмиэ этэҥҥэ туга төннөн кэлиэн наада буолла. Убаастабыл диэххэ дуу. Именно саха ууһа өрө тутуллар эҥин диэх курдук. Отон билигин уже уолаттар ыныртык ылсан өһүргэтэн эрэллэр эти. Тимири хаачыстыбатын олох үчүгэйгин оҥороллор. Булаат кытта буһараллар. Сыһарыы тимир диэн өссө киһи барыта дэгалы сыһараллар тимири холобура. Тимир дефицит буолла холобура сүгэҕэ биитигэр эрэ сүөй хатар тимири олордоллор буолла быһахха иҥҥэ. Эбини лаҥын сыалай маннык пурут углерокка таптайа курдук буолбатах буолла охсор курдук буолбатах буолла урукку. Оттон ол иһин булан таайан научнай өттүн көрөллөр буолла холобур окко тимир маннык эбит анализтата иһин ыталлар холобура билигин. Ити анализтыыр лабораторияда бааллар дии холобура тимирдэри. Бачча бырыһыан углеродтаах, бачча бырыһыан кремнийдээх, бачча бырыһыан туохтаах холобура былыргы болгуону булан маҥан анализтаан бу. Оччоҕуна бу маннык маркалаах тимиргэ сөпсөһөр диэн уже тахсан кэлэр буоллаай. Билигин уже барыта маркаланнаҕа дии тимир, ааттаннаҕа, уолланнаҕа дии. Онно оччолорго ол билбэттэр буолла маркатын игинин. Тимир маннык. Ардара тимир углеродунан байытаннар хин хытыы тэриллэр оҥордохторо дии. Ол ону хайдах гыммыттарын билигин чэтэгбэл били хобуоттар оҥороллор батта. Онно кинилэр тиэрдэллэр буолла оччотооҕу дьоннор. Кып-кыракый маннык уһаарар оһохторунан тимири уулларан ылан бараннар. Төрүт былыр туох буоллаа дии. Били болгуо кэмигэр аан бастаан хаамай наадалаахтара туттар хэп-хэбиргэл оҥоһуллар буоллаа дии. Эргэл сүгэ быһах батыйа гин анньыы Олора олорог олох олорорго хаамай ичэн учуут необходимай тохтор оҥоһуллар. Хаамай тимир бастыҥыттан укулаатыттан. Онтон чооддон хаабытыттан игин биир эмэ тугу оҥороллор ба? Биир эмэттэн хомустуон иин баҕалаах киһи иин баар буолара эбитэ буолуо. Олор иһин хакаастаһаллара буолуо. Та бу бастакы тугурутуу буолла. Уолла эмиэ көннөрөбүт. Бастаан өрүөстэр Иллэҥ бириэмэ бээригин киэһэттэн киэһэ дьарыктанабын. Ону хайдах эрэ син биир тарда сылдьар. Уһамматахпына даҕаны уонна киирэ олоруохпун сөп. Уонна Тугум оскуолам үлэтэ элбэх. Учуутал буолаҥҥын диэ. Идэ очону учуутал идэлээххин да? Учууталбын аа. Базовай үөрэҕим туох гуманитарийбын. Культурология салаатын бүтэрбитим. Бу маннааҕы оскуолаҕа 30 чаһыллаатаам. Ырааппыт эбит. Урук оттон ол туохаҕана кружоктар ийэ хаҕана бу маннык кружок халааччытым буоста. Ол кэнниги подготовканан технология что Ол арты кииммит тигинээн таҕынаан турбута. Хас да уонча направлениеҕа кружоктар үлэлээбиттэрэ. Мас диэн, бу тимир, музыкальнай үстүрүмэ, иис хас да көрүҥэ игинэ. Холобура, биир сыл ол аҥардас биһи оскуола улаартык киин үрдүнэн үлэлиир оҕолор бараммыт улууһу ол биир оскуола баран көмүскээбит. Били оҕо прикладной выставката буолар. Онно. Онно бастакы миэстэ буолбут. Биир оскуола, республика диэн. Ол Арктик киинэ өтө буолла. Афанасий Петрович Лопатин наах тэрийэн хайаан үллэр. Көннөрү сэҥээрэбин ма хайдаҕай тугуй диэмин. Устаан мэнээх форматынан үтүгүннэрэн оҥорон көрбүтүм. Онтон быыстапкаҕа туохха да этэн Борис Федоровичка билсэбин буолла. Э, биир табаарыспын кытта туохха барбыппыт Байаҕа. Туора наадаҕа хаас матасыкылынан барбыппыт. Онно тиийэммит кини онно били аймахтара туохтара ол кинилэргэ түһэр этэ. Онно тиийэн билсэбин буолла. Көрөбүн, истэбин дьэ уһанар тэриллэрин, уһанар дьиэ хайдаҕын көрөбүн. Бастакы уус уһанарын армия дьон көрбүтүм буолар аһата. Чытааҕа олус балаабытым Антипиха диэн Ремвзвод диэн баар этэ. Онно азербайджанец түгэни омугунан прапорщик хамандыырдаахтар туолсубут. Ол күнү ол ремонтнай туохха күөттээх ини этэ. Ону били Кавказскай кинжаллары тап охсор этэ. Ону көрбүтүм бастакы олох быһах биилээх кыһаҕа эллэнэн таххарын. Олор буоллааны формалара атын буолар. Уга барытын тимир, токурутуу, эриллиилээх туохтаах иһин. Онон ол кинжаллары таптай охсорун көрбүтүм. Оттон кэлэммин ол баайаҕа ол иннинэ манна ол этэргэ дылы котельнайдарга айан уолаттар уһаналлар этэ. Котельнай оһоҕо чоҕунан барар буолар биһиэхэ. Чугаһатан бараҥҥын, дуган бараҥҥын охсоллор этэ. Ону эмиэ Эҥээрэн көрөбүн буола. Боруобалаан инде көрөөтүм. Ол мантарга тиэмаамын туум арычча билим диригээн биэрдээди. Бу оруобуна кини оҥорор ньыматынан холобура маннык же инструменын оҥостубутум ол 96 хас 5 сыллааха буолу. Онно бу сылдьар баччааҥыл. Оны холобура гибашнигынан иин токурдоххо сөп маны. Специально гибашник иин оҥостум. Токурутар инструмент оҥостум. Ол гынан баран бу оскуола бүтэ аалыа диэммин дуу холобура. Ол онтон туораабакка сылдьабын. Ол уже хайдах оччолорго оҥостубут инструменнэрин быһдьаллар. Ити мааҕын стадията бу көрдөрбүт стадия бу тиэттим көрдүм. Ди онтон бу тиэрбэһин таптайбытым. Дьэ онтон слесарка барар. Бу ис өттө чочуланар, шлифовкаланар, полировкаланар. Оттон токурутан маннык бу ис өттүн эрдэ оҥороо эбит. Ыпсардым еще не төннүбэппин. Тас өрөттүн оҥороммун. Столярканы уһанабын холобура. А так форма оннук маннык. Скульптура өттүгэр Оттон тимириҥ уустук соҕус буолуох курдук дии мастааҕар. Тимир наачуй. Тимири холобура тимири кылгас каастыха уһатыаххын сөп, кылгатыаххын сөп, кэтэтэр диэххэ диэххэ. Маһы ула биирдэ быстыҥ бүттэ. Уһаппаккын була маһы. Этэггэл иһиттэ кээмэйдээн биирдэ быһыаххын наада буолла. Тимири уллаана эн быстыҥ, кылгас каастыха уһатайаххын сөп. Суон гыннахха иһиттиэххин сөп. Пластичнай була кини. Сөптөөх температураҕа ититиэххин наада. Онно холобура хайда баар кинини оҥоро буллан формат. А так холобура маска маһынан ухана сылдьыбыттааҕын дуу, инник боруобалаан көрбүттээҕин дуу эбэтэр көннөрү эрдэттэн уже хайдары тимиргэ астар. А маһынан оттон кыра кырлаан столярканы уханабын диин. Холобура Дьиэ ис барааны остуолу лоппуһа оҥоруохпун сөп. Холобура кини установка оҥоһуллар буола барар. Оҥоруохпун сөп, ыпсарыахпын сөп. Бу холобура түннүгүм арааматын ол сүүрбэ саастаахпар оҥорбутум баччааҥҥа турар дии. Уонна ол туох өттүгэр дьэ пластика маннык скульптура өттүгэр олох Ханаам кыайа илик ону. Онно хатаабаппын билэбин. Саатаабакка. Онно саатаабаппын. Онто дьэ реставрациялаатым диэтин дии. Реставрациятыгар холобура оҥорон таһаарардааҕар атын буоллаҕа дии уже. Вообще эрэйдээх. Холобура эн тылы манна подгоннуур быдан простой. Бэйэн туоххар. Эн оҥоһуллубут тылгар мантыгаан подгоннаан токурдаан була. Элбэх тыл бу маны бэлэмнээн иһэбит холобура. Манна буллаан уже форматын лаһадьар. А тем более бу бэһэлэхтээх. Хайдах да форматын хамсаппакка. Де тылын да ровно сарар бу уустук. Холобура бириэмэтинэн төһөнү ыларый? Бу ханаттан хомуһу оҥороргунааҕар реставрацията. Тэмин бытааннык уһанабын. Биир хомуһу холобура икки гына расчетту. Биир хомуһу. Ити бытаан диэн буолар да? Бытаан. Уолаттар күҥҥэ иккини оҥоруохтарын сөп. Бу футлярдары бу тыаһын ылыылыын окончательно холобура икки күн расчеттубун. Быыстапкаҕа кытта булахпын оннукка расчетнам холобура. Төһө бириэмэ баарый? Оччо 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 хомоһоҥоро эппин диэмин оннук айым. Оннук. Дууһам тардыһар. Этэбин бу холобура өр тыыппатахпына же уһамматахпына тыгым эрэ тиийбэт. Хайаан да тугу эрэ тоҥсуйуохпун, хайыахпын наада. Тугу эрэ мээнэ токурутуохпун наада. Даже хороҕор тимири ититэн баран мээлэ охсон-охсомон быраҕам ээч. Форматын мээлээх. Тардыһар буллаан. Ону били туйуллаан буллаан. Уонна ханы хардара. Ыытааһар диэбиккэр. Дьикти турук. Ото ону уус уус эрэйдүүрэ буолуо. Оннук Ту айар куттаах киһи өйдүүрэ буолуо дуо? Атын айар айар куттаах дьон бары өйдүүллэр инитта. Айар кутун холобура ырыа тыллаабатаҕа табыллыбата буолуо. Хуруйааччы кумааҕы марайдаабатаҕа эмиэ табыллыбата буолуо. Иһин биир ол тэҥэ буолла. Үккүүс сыана тардыһыа холобура. Ол курдук буолуо. Биһиэнин хайдах. Тимир уһаттан бары мустан мөккүһэрбитин көрөрүм буоллар хайыаҥ этэ. Оҥхой ыһыахтарыгар игин мустун мустап дэллэҕэйдээх онно мөккүрдэр такааччылар ааттаах бөлүһүөктэр онно бааллар. Олору кытта эн бэйэн бу версияҕын киһи атыннык этиэн сөп. Тимир уһайыттан туох диэхпиний? Кини үрдээх киэҥ көҕүстээх уонна кыраана санаалаах буолуохтаах буолла. Именно бу тимирин санааҕынан кыайыахтаах мыстаах. Биилээх да буоллун, хомус да буоллун. Санааҕынан кыайаҥҥын кыайдаххына бу эн эн санааҥ хоту бу тимир барар буолла. Кыаттара булахаан ол түмүгү ылбаккын бу. Һыты быһаҕа да ылыан суоҕа, этигэн хомуһу да ылыан суоҕа. Именно ол өй-санаа өттүнэн кини күүстээх буолуохтаах. Холобура, хакаасчытын эмиэ арааһынай буолар холобура. Оннук наада, мындык наада, боҕоччалаах ол буоллу, кырдьаҕас киһиэхэ наада иин диэн онон холобура барытын толкуйдаан ырыҥалаан көрүөххэ наада буолла. Маннык билигин холобура хакаасчыттар билигин батсаап үйэтэ буолан батсаабына хуруйа иһэллэр буолла. Кини хайдах майгылааҕын игин билбэккин. Лично маннык эрийэн кэпсэттэхтэринэ, кини куолаһын иһиттэххинэ, хайдах киһи эбитий диэҥҥэ киһи ыраахтан чувствуйдуур ээ телефонныга. Оннук буолла, оннук хакаасчыттарга иһин табыллар түргэнник. Сорохтор төлөпүөннээх халба дьонно бааллар, батсаабынан эрэ хоруйсаллар. Онно уустук. Киһи санаатын табар. Холобура, быыстапкаҕа дьэ сырыттахха баар буолар. Ааһынай өйдөөх киһи барда кэлэр. Ону хатаабатахха мантыката сыыһа буолбут диэн дьэ мантыката хардара буолуохтаах, туга эрэ туоҕа эрэ буолуохтаах диэччи инник наһаа элбэх. Это билиҥҥин эти туохтар диванный туохтар дииллэр батта философтар. Оннук наһаа элбэх буолар. Олор ыйын кытта эн ыр-бур дэспэккэ аҕан эйэ-дэмнээх тыамыйаттан кэпсэтэн бэйэ санааҕын тиэрдиэхтээххин буолла. Открыт эрэннэр эле маннык тиий дьоннор бааллар ээ. Ол оннук этэ бу маннык этэ. Бэйэҥ сыыһа оҥорбуккун. Онно бэйэтэ холобура уһаммат эрэ инник тииллэр буолла. Элбэх уус инньэ диэҕэ холобура. Ол туһунан ыйыттахха знаток элбэх. Билигин үрдээх эдэримсийдэ били уустуга. Үрдээх үчүгэй уолаттар бааллар ханан иһэллэр. Хаачыстыба өттүнэн материал тобуста биир өттүнэн аана үчүгэй тимирдэри холобура хантан баҕарар ылыаххын сөп буолла билигин. Урукку курдук итэ быһахчыттар барыттан копалка диэтэххэ бары билэллэр буолла. Копалкаттан хаалаатахпыт. Хортуоппуй хостуур мындык транспортер тимирэ баар буолааччы. Ол эрэ дьустайыста. Билигин буллаҕына барытын араас омук тимирдэринэн игин ылан уһаналлар. Этэбин уһанар киһи үөрэх этиитинэн уһаммат. Ис санааҕыттан хантан эрэ тартарар буоллаххына биирдэ уһанаҕын. Онон бэйэҕитин кэтэнэ, көрүнэ сылдьын диэн этэр буолаам. Тардыһыылаах буоллаххына ылыс диэн этиэхпин сөп. Холобура. Онтон ханнык эрэ баҕарбат киһини аҕаламмын, мэ бу кыстык бу кыһа өтүйэ кытаҕас маны оҥор диэтэхпинэ такайыы бэрээдэгинэн оҥоруо баҕар дии. Но ол оҥоһуга истиинэ хаччыта охлон такай. Онон именно бу таттарар киһи эрэ уһанар. Онон кэтэнин көрөн истин, оччоҕуна баҕар туохха эрэ моһугуннаҕына. Уонан киирэн барыахха тиим.